Eilidh. Ciamar a tha thu an-diugh? Ceart gu leòr, a dhotair. Eilidh, chan eil am medication ag obair. Dè tha sin a' ciallachadh? Èist, feumaidh sinn dubhag ùr fhaighinn dhut. Chan eil mi a' tuigsinn. Chan eil daoine anns an teaghlach agad freagarrach. An urrainn dhut smaointinn air daoine eile? Hi. Ciamar a tha Eilidh? Dè tha ceàrr? Oh, Christy. Chan eil na dubhagan againn freagarrach airson Eilidh. Chan urrainn dhuinn a cuideachadh. Dè a-nis, ma-thà? Am biodh tusa deònach a dhol airson an test? Mura h-eil sibhse freagarrach, càit am bi mise? 'S dòcha nach bi, ach 's dòcha gur thusa an cothrom mu dheireadh aice. Seall, Eilidh. Chan eil fhios agam, fhuair sinn na results agus tha thu freagarrach. A bheil thu cinnteach? Tha, tha sinn an dòchas an surgery a dhèanamh cho luath 's a ghabhas. Dè? Feumaidh tu am form seo a shìneadh. Tha mi duilich, tha an t-eagal orm. Chan urrainn dhomh. Abair an leag, tha sin math dha-rìribh. Ò, nach math. Aye, 's math sin. Dè tha ceàrr? Chan eil thu a' coimhead toilichte. Chan eil mi cinnteach, feumaidh mi smaoineachadh mu dheidhinn. Dè? Chan eil fhios agam. 'S tusa an seans mu dheireadh aice. Feumaidh tu a dhèanamh. Tha mi duilich, feumaidh mi smaoineachadh, tha mi duilich. Nì mise rud sam bith airson mo charaid. Eilidh bhochd. Nì mise rud sam bith airson mo charaid. Mise, chan urrainn dhomh mo condition. Chrissy, carson nach eil thu ag iarraidh a dhèanamh? Nach eil cuimhne agad na rinn i dhut? Tha cuimhne agam, Nicola, càit a bheil mi a' dèanamh? Carson a tha a h-uile duine a' cur cuideam orm? Is tusa an aon duine as urrainn na cuideachadh. 'S e mo thaise a th' ann, chan eil mi ag iarraidh a bhith tinn fad mo bheatha. Mura dèan thu an dithis, an caraid as fheàrr a th' agad, dèan e dhòmhsa. Do phiuthar beag? Nì mi e.